I carda hosting na fiban and shin, nor dimig me a rash istachs the skull, so Tommy the rash. Agus inis Tommy maradut me, con the douchene, dun chomórtas, a hortiv, 3 gúis allen le haig law líneachta a new National Drawing Day, agus Tommy anavayach fad de Múinteoir Siobhán as ochtan obri yenshi, the fucktri 3 douche, agus on Tartan Shaw, in all Ken's books, we're delighted with all of the Ken's book vouchers we were able to send out. Ag tishgur chomórtas ealaíne a bhíán, Tommy and Nish ag dul le douchene ealaíne on Tartan Shaw. So na begna daraván ag tacht on Tartan Shaw on Artan Hobby Shop ag Gilcunnig, agus begtu inán dul agus fiocant or his shoed. Tá cúpla duine tacht a ration so beidir go bhainna mé cúpla nómad go bhfuil daoine a ration seo ag fiocant ríis chun na dúisina a ógurt mar tá siad son an a háach fad. So tá ró sin pórs le rais, tá vineo sé rais, daoine sa tig sin Claire Mackenzie rais, ealaíne gaire a rais, agus fanna mí beidir cúpla nómad chudí go dagan geachtainna eile suas an sin. So tá mé beidir chun tosnú idir an dálainn ha Múinteoir Siobhán tá Múinteoir Siobhán stig, agus tá Sorcaní Voracú tá daoine sa tig sin tá isteach comá agus Aaron Mackey a rais ag fiocant agus roinnt daoine eile, so a luas go bhfuil cúpla duine eile stig roimid a rais chuige. Tá mé chun dul go dtí breléhananta inis agus na breléhananta táchtacha atá in our scoil a lua inniuh ha Múinteoir Siobhán a rais, tá Nicky Weiss a rais ag fiocant. Agus tá mé chun tosnú, is tócha seachtain an teachtain sicáte agus luigh mé na daoine seo cé go bhfuil critical luite gom hena féin. So tosnóid ar an darna lá diog de bhí Bealtaine agus tá mí chun brela honna beagáín déanach a rá go dtí éad a pléir I ranga cethar Múinteoir Niall. Tá mí chun brela honna a rá le gréasní Voracú san níán beaga de Múinteoir Route. Tá mí chun brela honna a rá luigh mé an fear seo cúpla nómadhain tá sé gábhlíonn díobh díos sin é ruúí ó Henricháin I rang a Cuid Múinteoir Nessa agus Múinteoir Maria. So brela honna ditse Jamie de Knock, Captain Gorlumar sin hena féin, tá bhí Jamie tríomhlíonn díobh díos ar an darna lá díog de bhí Bealtaine agus maithú Jamie. Bhí Emily Vorga bhí si gábhlíonn díobh díos ar an tríú lá díog. Bhí Éalaíne Cuin nó Éalaíne Cuin I rang Múinteoir Sylvia bhí si gábhlíonn díobh díos ar an tríú lá díog, an sin bhí lí ó leabhar foiáin san níán mhóra ag Múinteoir Deirdre agus Múinteoir Síle, bhí sé siúd 7 díos ar an 5 lá díog. So brela honna ditse lí agus séamas ó dálaigh I rang a 3 Múinteoir Fiona agus Turville, bhí sé siúd 10 díos ar an 6 lá díog, agus bhí Charlie McAvard rang níán mhóra I rang Múinteoir Deirdre, bhí Charlie 7 díos ar an 6 lá díog. An sin téimiid ó go dtí fear mór an céad fear gur tháinig mamí nó daddy isteach ar maidin chun na leabhar a bhailú I rang a 6 Múinteoir Sylvia Seán ó Cedig ó Thógáin. So brela honna Seán ó Cedig ó Thógáin, bhí sé sin ar siúl ar an 9 lá díog. An sin cúpla láhain, Róisín Bass, mar a dúirt me, Pellador, Chalínar de stig I rang Múinteoir Maria T agus Múinteoir Aisling rang a 5, Cógard agus Titche bhí tú gábhlíonn díobh díos Róisín agus Éva ní Archaigh, chunig mé daddy ar an rothir in é, dear bhí tú ar an rothir, bhí Éva, bhí si 1 bhliain díobh díos ar an 10 lá agus sin cúpla lá hin comá. So brela honna Éva, bhí Hugh ó Bolgúir san níán bheoga le rang Múinteoir Route, bhí sé siúd 6 bhliain díog ar an 5 agus sin bhí Jack ó Rónán, sin inné anna, Jack ó Rónán Brónam, inniuh Jack. So lá brethe honna inniuh de Hugh agus Jack ó Rónán I rang a 5 rang Múinteoir Maria T agus Aisling Cógard agus Fuairdeise Múinteoir Route ag ar sin sin,
Múinteoir Maria tá sí grata súla go bhfuil gachtainna go maith I mór rang agus dearan dennégan a dig snéad túmí dearan siad haid agus tá múinteoir eistí ag fiochan. So raimid a raig an sin go dtí amárach agus tá cailín agus búchailán speisialta go bhfuil breléhananta acu amárach. An céad cailín mór Ballyhale in san scoil seo tá Jessica ní Hanán nó Jessica Shannon tá sí chuna bheith 8 mbliain díos amárach agus dearmí cógardachas le Jessica I rang a héan rang Múinteoir Mara Ruth agus an sin MJ ó Murachú san níán bheoga rang Múinteoir Maria D beag sé siúd séh líon amárach agus beag Amy de Bháil brela anna speisialta ag Amy tá sí chuna bheith 8 mbliain amárach agus I rang Múinteoir Mara Ruth rang a héan. So mahu Amy agus tá ceann eile amárach cumá anna chuid breléhananta amárach Malí ní forséal I rang a sé Múinteoir Sylvia tá sé chun a bheith 3 mbliain díog tá déagóir eile a gcuint sa scoil amárach tá Malí chun a bheith 3 mbliain díog díos amárach agus gcuimíd brela chuna orsa Malí agus tám chun dulraig an sin go dtí an feithe cúigiú so sin an teachtain sicúin an luan sicúin beag Hugh Donnelly nó Hugh ó Daníle I rang na níán bheoga Múinteoir Máise tá Hugh chuna bheith 6 mbliain díos so ó Daníle Hugh Donnelly tá sé chuna bheith. Tá Peter Blanchfield ag teachtasteach agus tá sé gráthaid ag an tionól tá sé teachtasteach an seo chun leabhar a bhailiú. Múinteoir Maria Duggan ag smaoinemh ar na práistí I rang a dó agus a bhí le bheith ó bheith mí tacaige sin I gceann cúpla nómant Múinteoir Maria agus dear mé cúpla ráid speisialta muheallar sin. Tá Caroline Clifford ag fiochan tá Caroline. An teachtain sicúin a ríis Johnny O'Carroll ar an feithe séú lá I rang na níán mhóra Múinteoir Ivan tá Johnny chuna bheith 7 mbliain díos Círí abú tá neidir bhfuil tú fós híos an sin. Tá Isabel ní Lorcáin I rang a héan Múinteoir Mara Ruth Tá Isabel chuna bheith 8 mbliain ar an feithe 7. Tá Lottie nó Charlotte ní Calig ní ógáin a rís luig me mami a bhíisteach tá gábhre lá laistigh de 7 amháin an sin. Tá sí rang a 3 Múinteoir Fiona agus Turville tá sí chuna bheith 10 mbliain díos ní credim Lottie go bhfuil tú sa 10. Tá sí chuna bheith 10 mbliain díos ar an feithe 7 lá. Tá JJ ó Fogartig I rang Múinteoir Mara Ruth tá JJ chuna bheith 8 mbliain ar an feithe 8. Tá Crothúr ó Malone tá sé chuna bheith 1 mbliain díog ar an feithe 8 de bhí Bealtaine I rang a 4 Múinteoir Niall agus rís an obair déantaigh mami Sylvia an sin obair úntaach déantacha agus Crothúr caiigh mise tá bránam ará lesa mar bhí de einam thuas go mí ceart ó dhéhann chomórtas an teachtain sicáte tá sé curtha gart ag an máiste inis agus ní bheidh sé mí ceart as seo amach. Ceapan gur einam deadí bhí mé cuasús na rud éigean. An sin Óin ó Maria sa rang a dó Múinteoir Ashley beag Óin 9 mbliain díos ar an feithe 9 agus críoc nó mé ar an feithe 9 an seo tá Alexandra ní Gádig I rang Múinteoir Sylvia rang a sé déagóir eile sa scoil tá Alexandria chuna bheith 3 mbliain díog díos ar an feithe 9 agus tá Ruairi McFlynn I rang Múinteoir Nasa agus Maria tá Ruairi chuna bheith 2 mbliain díog díos ar an feithe 9. Críoc má mé amach an bhí ar an trochu lá tá Noah ó Rian rang a 4 Múinteoir Cormac tá is gom go sé fiochan an sin tá Noah ó Rian chuna bheith 1 mbliain díog díos agus tá súlagan go bhfuil an obair fad sa Gardín Creek na Hi Louise Ruáin chun stantu tá súlagan go méid tú I rébio agus deir Seachtain Louise. Tá eile de Búrca I rang Múinteoir Ivan beag sí 7 mbliain ar an trochu lá de bhí Bealtaine agus beag Rian Limpkin beag sé 8 mbliain díos I rang a héan Múinteoir Mara Ruth ar an trocha héanú lá den bhí seo agus sin ag taxúas go dtí an deir Seachtain chada. Inis tá anna codíine arás ag fiocant inis agus ag cainte fé Múinteoir Limpkin tá mé taga inis go dtí an chomórtas ealaíne. Agus tá trúr ealaín tóir úntaach sa scoil a dhéon anna obair an teachtain sicáte de lá líonaíochta nó National Drawing Day.
agus tá Múinteoir aine treis ífuiste chugaí an máster maidin lena bútóirí tá trí bhútóir againn beidh siad ag fáil dearabháin ón airtain hobby shop i gCuid chun ábhar ealaíne a cenach agus beidh siad sin ag dul sa fost ansúr ag tosnú i dig Múinteoir limcin ansúr a bheith againn tosníonn si le éalbhe limcin agus pictiúr álan dianta ag éalbhe an seo agus istigh sa pictiúr ceapam go bhfeicim elephant, feicim capel, feicim aalaíne, feicim nó níalta beag a thuas sa spéir agus an grian dúradh fé mar atá sé os cór na Gael scoile an seo inniu. So maithú éalbhe limcin, dúis dearabháin ealaíne ag dul cúdsa beidh sé ag dul sa fost. An céad ceann eile tá sé ag gom ar an lehanach an seo cha mé fiocant ar nó rudaí a scríg Múinteoir aine síos dom agus is de puir i rang cethir atá ann agus pictiúr úntach dianta ag de puir ceapan go bhfuil chuna bheith ina altere nó chuna bheith ina architect amach an seo an pictiúr atá dianta gena a house on a cliff tach ar ail nó ar fáil agus fiochamíd ar an sin anasá space age ar fad agus an fáil an sin agus an tach gá levéal ag an tach agus is brelam na cosa atá ag cuméid an tach thuas agus pictiúr den sco an sin de puir agus be dearabháin ag dul cúdsa an sin agus an ceann darnach Taise go méid an máster an a hásta leis an geann seo mar sena cara an bháistir agus ceann den fear is speisialta sa scoile agus creid éanú ná creid is bucail sna nín an bhúra a dhéanam pictiúr seo Tom ó Hardagáin nó Tom Hardiman mac le Múinteoir Maria darnóin agus féoch cén duine atá dianta ag Tom níl aon duine ach amháin uachtarán na hÉireann uachtarán Michael D. Higgins agus é sin dianta agus slachfar agus go deas ag Tom agus Anna Eileen dianta agus tuigim ó Múinteoir Maria go raibh Tom ag lenú na tróracha ar RTE School Hub a bhí ann an tachtain Chicago agus gur haspáin an fearr an sin go meach gur féidir pictiúrí deasa de gcuine a dhéanamh. So simiad na dúisina atá gcuin don chomórtas de Tom de agus de éalbhe beidh mhór dearabháin ag dul sa phoist. Tá míad anna bhaoch ar fad de gach ile páiste a cheol pictiúristeach agus tá rudaí deasa dianta ag gach duine atá agus tá dúistilte ag gach duine ach ní féidir dúisina a thuirt don scoil ar fad an Tom ar fad agus tá lehanach a bhí ag an máster imthe ar stré an seo féidir go dúcha tá sé areis i má lábha a gom. Tá bránam a héismóirí agus a páistí tá sé seo beagáín difriúil ach déana míad a rénos. Ná, ar an sathar an seo bhí lá anna speisialta chuna bheith ann. Agus bhhailm leir go speisialta inis go dtí páistí rang dó in our scoil. Páistí I rang an Múinteoir Cuid agus Múinteoir Ashley mar híos an seo díreach cúpla méidir ón scoil bhí sibh chuna bheith istigh I sépéal níomh íochra ar an sathar agus bhí an Tahar Roderick sena cara na scoile bhí sé chuna bheith ag ceiliúra affran céad cumíneach lena páistí maidin dé sathar agus luigh Múinteoir Maria an sin cúpla nómatá hin agus tá an ceart omlána cé. Tá súla go méid ceiliúra éigean ar an céad cumíneach á dhéanamh sna tithe ar an sathar agus tá míad tá na Múinteoirí treis rud an speisialta dhéanamh agus is surprise atá so aon duine gur tháinig fearr an phoist ar maidin beagis a gcuibh go bhfuil rud éigean speisialta dianta ag Múinteoir Ashley agus Múinteoir Cuid aon duine nar tháinig fearr an phoist go fóil níl mé an surprise nó an piece of sport a lit. So fécagaí amach de fearr an phoist inniuh fécatá sa fost agus is féidir libh más mailibh pictiúr dit féin leis an rud atá sa fost a chur eis go dtí an Múinteoir nó chur eis go dtí an máster agus taspáinna mí cuideachá an tachtain Chicago. So tá brán ar nachhain an cé cumíneach ag dul araig. Ná den dearúd gur féidir féchantasteach ar affran an deire seachtain seo tá camera I sépéal níomh cenig
dus nadine atá master a cahabh dahana on club sin maidin is féidir fiochantasteach on webcam atá I bróiste néamh Kennig agus bróiste néamh Mhuireas so san ardaglis tá webcam on sin agus bíon an aspug an taspug fearil ag rá affran on sin uair sa Seachtain agus sagart féin ag fiocant ag tuairt aradún an seo an tathair Richard scriven atá mar caiúireach ar mór banistíocht a bíonn sé ag rá affran ceapam gach lá. So beidir an saharn nó an dánach na páistí rang dó den cinnte go bhfuil tú tionól isteach go dtí ceann den na camraí sin beidir go bhfuil le Múinteoir Siobhán nó Múinteoir Brian nó duine ag an rálam an bhfuil camera I sépéal néamh óin don bróiste sin táis gom nach bhfuil camera bio go fóil ag sépéal néamh nó sépéal néamh pádraig an seo. Bhís ag fiocant ar an tathair Dan Carroll bhí sé grá affran bio an Seachtain Secáte ó thaobh próiste dún feart nó próiste Danesfort. Dar an Aoife Kelly dar sí míle buchas ó éalbh limcin agus dúirt Múinteoir Maria go bhfuil agus dúirt Múinteoir Joan Múinteoir Siobhán tá sí grálam tá camera I sépéal néamh óin so má híonn tú go dtí lehanach John's Parish feiceadh sibh an affran bio an sin comá. So bígí ag fiochantasteach maithagata sin Múinteoir Siobhán tá taobh ag fiochantasteach Múinteoir Bhrín an sin agus affran ar an radio gach maidin dar an Múinteoir Siobhán lom má tionálan tú isteach go dtí próiste néamh óin ní lisa go beidir go mechas ag duine an bhfuil an affran gaeilge ón príoreach ag dul amach bio ní lisa gom an bhfuil. So sin cé cumínic an rud a bhí chuna bheith ar siúil an deir Seachtain seo agus dar nó an bhí rud ag an eile anna háach a bhí chuna bheith ar siúil an deir Seachtain seo. So dar Múinteoir Siobhán tá sí dúirt píosa ólas eile dom webcam leathuirte sé héondiach maidin dánig ó sépéal néamh óin. So John's Church affran ar fáil an sin maidin dánig ag a leathuirte sé héondiach is tócha an tathair Frank nó ceann na sagart eile an sin istigh sa phróiste sin. Now, an rud eile tarsúil ag tosnú maidin amárach ná tá ribio ag tosnú haid a bhainteoirí leilár tá áine agus taige stig agus tá Lucy Nicrobard treis teachtasteach an sin. So an ribio fanimí lei sin ar feith cúpla nómad agus ní bhacaigh mé na teachtartaí ó páistí. An ribio ó maidin amárach ag an éachlog ceapam go dtí tránó na dánig sa scoil agus tá mami eile tá an seo an leabhar a bhailú a más sa clós tá an ribio chuna bheith ar siúil ná den dearú de páistí tá ní de géirí oribhse 3K a ré. So is féidir le dul amach na mami nó daddy 3K a ré pictiúr a thógan den am a rinne tú más máileat agus é chur ar lehanach Facebook ar Twitter cúntas Twitter na scoile nó cúntas Instagram ribio so cúntas Twitter ribio cúntas Instagram ribio nó lehanach Facebook ribio agus den tagging ar 3K for the children is a recommendation from Athletics Ireland to moms and dads rather than any of the longer distances. So is féidir libh dul amach on 3K a dhéanamh lena páistí na hamananta cursús and big dúis na beagad na dín na páistí is tapúla ag ré an 3K agus an sin racamíidir aigeí na dína fásta so the mom agus dad agus aon na gurbhailótha is féidir lotha dul amach agus Cuid nó 10K nó 10,000 don céadúr imlíana a dhéanamh. So you can run for the moms and dads, you can run a 5K, a 10K or a 10 mile at any time over the weekend. You can record your time on your Garmin watch, on your Fitbit, on Strava, and you can send it into the school Strava, to the Ribio Strava group if you want to. Otherwise, just send us a picture of your time. Picture den almarinitu erda uridor Croatian. Alright, you can send that to the school's to the Ribio Facebook, Twitter or Instagram accounts, tagging your time and sending us a picture of what you're doing. If you are not on social media,
you can send those through the class WhatsApp, and your class representative will send it on to the Ribio committee and make sure that they have that. So we'd ask you to take part. One of the little things we're asking you to do, páistí na scoile, beidir go gaithfidh sibh rud éigean buí, tíléann na scoile más maith, nó aon rud buí atá sa tig, de gach duine atá ag deir seachtain. Deir Múinteoir mar a rút, go nairí go gach duine atá chun páirtead leach a Ribio ag an deir seachtain, go háirithe páistí rang héin Múinteoir mar a rút. Darlóin, okay? So, rud eile tá dúisina aní as a fight again tá míad anna bhuíocht na gnóin ar fad, ní na hanimnacha ag ar fad an seo. For all of our sponsors, their names are on all of those feeds on the Instagram, on the Facebook and on the Twitter accounts for Ribio. Go and have a look. There's one special prize that we got, which is really important one, which is an exercise bike. Anybody who wants to be exercising here in the lockdown, there's a special exercise bike, and as it's a very special prize, it is going for all of those who are making contributions on the GoFundMe page. So my hand to go to GoFundMe and look for Ribio, and we've sent out the links. We'll send them out again today. Tá targad ag dul go dtí PSPA Ireland I gcuine ar Michael O'Grady agus chun cabhrú le pspa-ireland.ie agus an sin a le eile den airgid ag dul go dtí clár ceol na scoile be mé tosnú an tachtain sicuin a fáistí rud ar a dléimiid Seachtain.ie be cúntas ag gach páiste soáile go méid tú in ann de ceol a clachta ceol tradiisiúnta os na níán bheoga suas go dtí rang a sé tásúla go bhfuil na fedógastáin sa bhaile go bhfuil beidir fidal agat sa bhaile bosca ceol nó péród atá ann chuna bheith ag fechantar. So sin iad na rudaí ceappa mar fad a bhaineann leis an Ribio. All we want is everybody to take part. So tá míad gurí gach páiste sa scoil, páirtead leachas sa 3K agus an sin the moms agus dads dul amach níos déanaí, páirtead leacha son Cuid, son 10K, nó son 10 míle agus the amuigh chuirteach. Needless to mention, moms and dads, all of those distances have to be done within the 5-mile limit of your home, and we must be really careful. Nigna love and no good dog and meat or ash, we must wash our hands when we come back. Agus gacod buinte le sin. The aon duine tá ag fiocant an seo gur múinteoiriad, bhí Louise Ruan an sin, más múinteoir sa scoil tú, nó múinteoir is scoil eile. If you're a teacher in any school, primary school, secondary school, and you want to take place in a special Ross for Múinteoirí, send in your time to all the accounts we mentioned, but make sure to mention that you're a Múinteoir. I see Ivan Doherty is ag fiocant an seo, beidir go méid Ivan istig ar dúis na Múinteoirí, but make sure to tag in the thing gur Múinteoir tú is Múinteoir me, nó I'm a teacher, and you're going to encourage Dr. and you meet é sin leis an hashtag. So sin an sport ar fad a bhaineann le Ribio an deir seachtain seo. An grúpa dearna go bhfuil me chun caint ilótha agus arís tá Múinteoir Brian anna gnótha chun sin agus tá sé fós ag obair té fiordon. Tá Múinteoir Brian agus Múinteoir Sylvia treis tachtart a chur amach go dtí gach duine a rang a sé. Tá míad a chur leabhar anna speisialta idló don na páistí ar fad ó rang a sé, a caiig sibh obair íanamh a fáistí. Tá dán nó písa scrín óireachta ag tastáil dúin ó gach ile páiste I rang Múinteoir Brian agus rang Múinteoir Sylvia de na críní deasa atá good ar the in our scoil. We would like you to give us all of your memories don tám ar scoil ingailge a bháin is leabhar gailge a bheith an seo sa tá míad a géirí ort a bheith ag scríomh do fiasa atá ag tastáil iad a cheolaisteach go dtí an scoil Derek Múinteoir Brian lom cén lá atá an Múinteoir Brian an Mart an carú lá de bhí meitheamh capam an spruachtáta. So Seachtain ón Mart sicuin caiig an dán nó an písa scrín óireachta a bheith chuiristeach. Más maile píasa chur go dtí Múinteoir Brian nó Múinteoir Sylvia rihré agus go bhíocaigh siad ar agus go gáróg siad leat fios a chur an píasa scrín óireachta tá mór fáilte ród ach tásúla againn go méid na leabhar sin críochnathe agus ag dul amach
Beg siad de lauren in na scoile as seomach is laur an speisialte a bheith ann do rang fehe atá tréis a bheith a gcuin. Darren den éigen go bhfuil zooms ar siúil ar maid in a rí a graint rangana so gannarí liv lotha siúd. Do rang sé tá míad fós ag pleanáil cúpla rád speisialte eile agus má tá aon smaointí ag mams nó dads nó ag na páistí be míad brasásta éiste clótha siúd. So ceapam gurbé sin a bhúntóirí atá amán sin má tá aon rud eile táchtach fácha mac a gom to reminder dominis go bhétain rá. Cuiste scoil ildána tá múntóiráine ag pleanáil roint rodí agus ag obair le múntóirí tá is go bhfuil tiúnscanibh deasa ar siúla anna cuid wangana tá fís tépine á chur le céile bhí PC á chuiristeachí múntóir Cuid beag an píasa sin ré go lua agus tá súla go bhfuil sibh ar fad ag obair go dtíon ar Seesaw agus ar Class Dojo agus ar Google Classroom agus an obair atá chur amach ó Ealaíne. Just a bhúntóir a hismóí agus a páistí tá na cóplair i me amach go dtí rang sé in jobh tá si sin beagnach ar fad bailithe inis. Ní bheith míad de chur na cóplair amach go dtí na rangana eile mar cuméid a míad na cóplair sin don bhliain si cuain agus beag siad i dolaráig go dtí an céad múntóir eile don bhliain si cuain. Feicim go bhfuil Múinteoir Siobhán lein dáaltas a tlós so beidir go ndearg si hailibh i gceann nómad nó go dagan si an tró seo. Agus ní léon rud eile teachtasteach ó bhúntóirí an sin gur gád am a lua atá táchtach ach lenig í org leis an obair atá arsúil sa bhaile más féidir and a rís láróg mé le tismóí an seo i nghailge agus i méire nábí féhrú mams agus dads tá is a gcuil go bhfuil anna cuid moms agus dads imethe rais ag obair an tachtan seo. Moms and dads, we know many of you have gone back to work. Those of you who are lucky enough to be able to do so. Unfortunately, some parents aren't back at work and some parents may not be going back to work, and we're very conscious of the pressures you're under. So do the work that you can do, Sawala. Anything that you can't get to, don't worry and don't stress about that. We would like you to, most importantly, feel that you're enjoying the time with your children at home. Ag Bealtaine of us, mar a dúirt mé tá Múinteoir Siobhán ag tacht imar an seo, ní lís go bhfuil Múinteoir Siobhán ag iarraí haidh ará le na páistí, tuair míad an camera seasaigh an máster ag spás sábháilte an seo, agus tá Múinteoir Siobhán an sin an féidir libh í a eiscint. Dí ba páistí agus a thuismóirí agus roint iarscoláirí tá sula go bhfuil si go Bealtaine as an aimseir agus bhfuil go deaman na chéile ag a baile is bhfuil si ag tapú an deis chun rudí deasa a dhéanamh rudí deas cluine. Is ámar le é seo agus be cuioine go deo ar an tríomh seo in bhórsail. So sula go bhfuil roint ibre a dhéanamh gin ach níos mó ná san sula go bhfuil si Bealtaine as bhfuil go deaman na chéile. Scartha na chéile. Maith. Míle buchas Múinteoir Siobhán, so deas agus Múinteoir Siobhán ag déanamh obair anthachach sa scoil an cúpla lá seo agus tá míad ag chuiristeach mar sóil de roinn tismóirí ag chuiristeach ar achfaní de páistí anna speisialte in our scoil go bhfuil cabhair ag tastáil tútha, so tá míad ag súil go méid tora mála sin gur maith go Múinteoir Siobhán. So tá míad beagnach take go dtí dear an tionól tá míle buchas tíomh ar fad asocht an tam a caithbhlín. Turas big fiacant our homeschool hub, very special appearance on homeschool hub on Torthaí Sean ní lisgum on Ref Share Shul go fóil agus sé sin go méid cartoon saloon bhfuil anna ceangail de Múinteoirí Siobhán agus détain fiacant isteach an seo trídan in ógadí ar Laurelin Das agus in ealaíne útach atá cartoon saloon ar na Bealtaine idir an féidir iad éiscint tríd na fuinóga de cartoon saloon agus an fear úntaach sin Lenny Abrahamson beag siad a caint fé cuasaí ealaíne an sin agus tá súla go méid si bheith fiacant ar anna háach go bhfuil si bheith fiacant ar cúla cethir ar scoil óna de go dtíon lethir tréise de ar maidin agus an sin dar nóin Joe Wicks I mean ar siúil ar maidin yoga óga yoga
yoga a scoile siúl dá páistí agus anna speisialta a rís ba bhailm ialua. A special mention to Donna Dunn Fitness a bheith ag dul amach a dóíog a chlog Cuid tréis a dóíog inniuh agus tá Donna ag déanamh rud anna speisialta dóin amárach le haig ribio in áit a bheith istigh ina tak ag déanamh an cleachta curp amárach capan go bhfuil Donna ag dul amach ag ré an 3K don ribio lena camera. So maybe if you're watching Donna tomorrow at 12:05, she's going to go out and do her ribio run for 3K agus tásúla goin go méid anna sport a goin le sin. So capan gur sinné a páistí agus a hismóí mar dúirt mé tá aimsú go híomhann nádúir méid sé mar sin den deire seachtain téimiid amach inniuh buine mí taobh as an grian, buine mí taobh as an aimsúr, buine mí taobh as ar ngádaoine agus an obair úntach atá déanta. I'll stay here again just for a couple of minutes for Tishmori. Darren Múinteoir on Cuid scoile glas gur seachtain a bit éagsúlachta town nádúir ní an tachtain seo nó an tachtain sicuin. Múinteoir siúlaigh mé síos a rís bar nádúir an raibh istigh nó go raibh mé ag caint fé. Mar ag caint fé bit éagsúlaíocht na scoile. We're going to have another look at Gardaín Fián na scoile. So our páistí Fián na scoile at our wildflower garden. Yes, an seo tá máiste ag fáil na steps suas do ribio ag siúl síos tríd an clós so a rís. Tá ag siúl ar an astro an seo nó ag taxús go dtí an astro an áit ag an am seo an lá go nach daoine amá ag súgra agus go méidís ag taachtamach ag am lo an bheog chuna bheith ag súgra sa clós an siúlaigh mé síos an seo agus tá spáinnig mé díobh a rís Gardaín Fián na scoile nó the school wildflower garden obair úntach déanta an bblion sicáte ag Múinteoir Maria agus an obair sin leanta a raig ag Múinteoir Deirdre agus ag Múinteoir Máise imlíana agus an obair a dhéanamh. So seo ar timpeall tá fiocht tá na blán na duilleoga take ar na crín i glás na scoile tá áit Tharbh deas agus glas agus seo á Gardaín Fián seo Gardaín na Fián na scoile mar a dúirt mé tá saoircíní istigh an seo, tá nóíní istigh an seo, tá poplíní istigh in san wildflower patch agus tá cúpla rád ar a gléach fílí nó weeds ach tá siad álan agus feiceann na máiste tá mé chun siúl go hánéitrim an seo feicim go bhfuil cín beaga corcara deasa an seo atá Fián comá feicinn siad gachrod atá stigh I Gardaín Fián na scoile. So ná déanaigh darúd go bhfuil seachtain behéagsúlaíochta nádúir Múinteoir Máise rúchtú freagradóm cén seachtain a bheith sé ann. Tá sé sin anhachtach bhí mar a ceadúra lá idirnáisiúnta na bach in and our wildflower garden is really helping the bees to return good timpeall na scoile. So sinné a hismóí agus a páistí ó scoil anna ciúin go bhfuil an obair ar siúl an seo inniuh tásúla goin go méid deire seachtain deas a goibh ribio GSO buinigí taobh as téireann is sínig isteach túr cúpla euro chun carú le PSPA Ireland ar GoFundMe ribio ar lena GoFundMe ribio agus chun carú le ard lár ceol dar nó tá míid smaoineamh go speisialta ar bhúnteoir prontíosa agus ar bhfoireann tá gachrod a bheith ar siúl gach míle nó kiloméadar a réimiid an deire seachtain seo bí míiste smaoineamh ar mag as element tidal atá chur a sús jog for mag atá an bí míid smaoineamh ar bhíáil bí míid smaoineamh ar frontíosa Múinteoir prontíosa agus bí míid smaoineamh ar marin agus tá sa go méid an berrta go siúd imethe amach agus iad a gré agus píos sport agus ceach seans go mhuaigh Múinteoir prontíosa an dúis na Múinteoirí tá sí anna hapig comá. So buine míos taobh as an deire seachtain, buine míos taobh as ribio an feicimid aráis sibh le haig an tionól an tachtain sicuin ag leabhar tréis dé an Gardaín sicuin. Gur míle maithagah agus slán.